Сунтаар олоҥхо дойдутун норуот уус-уран айымньытын, самодеятельноһын сайыннарар сыаллаах араас айар күрэстэр ыытыллаллар. Урукку кэмҥэ Сунтаар олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута буоллаҕына, быйыл айан күрэс быһыытынан ыытыллар. Сибиэрэп киинэ үс күн устата айар үлэннэн, ырыаннан-үҥкүүннэн туолан турда. Кыра, орто, улахан нэһилиэктэр Сунтаарга көһөн киирэннэр айар-тутар, ыллыыр-үҥкүүлүүр, артыыстыыр дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Бу айан күрэх биһиэхэтэн быйыл арыйа атын хайысханан ыытыллан эрэр. Ол курдук сылын аайы Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута фольклорга төрүт үгэскэ бэстибээл ыытыллан кэлбит эбит буоллаҕына, быйыл биэс көрүҥҥэ бу айан күрэҕи ыытан эрэбит. Ол эбэтэр буоллаҕына туоҕунан бөлөҕүнэн ырыа, бөлөҕүнэн үҥкүү, бу уус-уран оҥоһуктар уонна конференциялар күрэстэрэ, ону тэҥэ испэктээкилгэ күрэс диэн. Арыйаатын хайысхалаах уонна торук көттүгэр нэһилиэккэ тахсан көрөр эбит буоллахпытына билигин бу улуус киинигэр киирэн көрдөрө сылдьаллар. Бэҕэһээ кыра нэһилиэктэр көрдөрдүлэр, бүгүн орто нэһилиэктэр, хассын улахан нэһилиэктэр киириэхтээхтэр. Эһиил Сэргэй Биэрэп Кыыл Уолун 125 сыла. Бу ытык сылга бэлэмнэнэн уран тарбахтаахтар оҥоһуктара, уран уустар айар үлэлэрэ киэҥ көрүүгэ турдулар. Манна баара эҥинэ дьикти кэрэ көстүү. Бүшэн нэһилиэгиттэн айан күрэххэ кыттаарыбыт киирэн турабыт. Манна буолла биһиги бу бөһүөлэкпитигэр олорор анал үөрэҕэ суох бэйэлэрин тарбахтарын талаанынан, үрэхтэрин санаатынан үлэлиир дьоннорбут үлэлэрин киллэрдибит. Онтубутугар буоллаҕына алтайыр киһи уонна 12 дьахтар кытынна, ону кытары үс общественнай түмсүү үлэлэрэ киирэннэр бу биһиги дьүүлгүтүө тураллар. Манна көрдөххө буола сааһынан эмиэ диапазонун элбэх киэҥ хабаһатаатыбыт. Үбэ биэс сааһын туолбут субуо кыттыылааҕа уонна хомойуох иһин суох буолбут Юра Татакановпут үлэтиттэн хаҕалаан 89 саастаах нэһилиэк кыдьаас олохтооҕо оҥоһуктара тиийэ бааллар. Уонна оттон этэргэ диэри саха киһитэ тугу баҕарар туоҕа таһааран былыргыттан илдьэ кэлбит үгэстэрин тутуһан, ону тупсаран билигин хахалыы стилизованнай да көрүҥнээх гынан оҥортоон бу араас оҥоһуктар барыта киирдилэр. Бүтүн улууһу түмэр тэрээһиҥҥэ соторутааҕыта эрэ Ил Дархан оһуокайдьыттарга анаабыт истипиэндьийэтин хаһаайката Дьаархантан Лариса Иванова ырыа Дьаархан киирэ сылдьарын көрүстүбүт. Дьаархан нэһилиэгэ отучча буолан киирдибит уонна талба талааннаахтар үлэлэрин көрдөрөөрү бэлэмнэнэн сылдьабыт. Онтон биир үтүө түгэнинэн дьэ бу Ил Дархан стипендиятын анаабыттарыгар сүргэм көтөҕүллэн, олус астынан, бу Сунтаар улууһун культуратын айылгытын тэлтэтигэр туох баар үлэлээбит, мин сылба үлэлээбит бары халааччыларга махтанабын. Онон бу мин оттут 33 сылбын оһуохайдаан билигин оҕолору оскуолаҕа үөрэтэ сылдьабын. Онон бу истипиэндийэни ылбытым өссө миэхэ эппиэтинэстээх курдук, ирдэбиллээх да курдук. Онон мин бу кэлин кэнэҕэс бу бэйэм уопуппуттан методическа да пособие да таһардахпына олус миэхэ туох сыаналаах да буолар уонна оттон уһуйааччыларга сүрүн пособие буолуо дии саныыбын. Маннык күрэс түмүгүнэн элбэх талааннар тахсаллар, саҥа ааттар биллэллэр. Отокуокунтан биһи хаспыты туохха 12-бит туохха үҥкүүгэ ырыаҕа эмиэ 12 уонна почти 105 буолан киирэ сылдьабыт. Биһиги Түбэ Дьаархан нэһилиэгиттэн кытта кэллибит, конференцияҕа бэйэм кыттабын уонна театральнай көрдөрүүлээхпит, ырыалаахпыт уонна үҥкүүлээхпит. Үс түһүмэххэ үһүөннэригэр нүөмэрбитин бэлэмнээтибит. Уонна бу конференция быһыытынан аан бастакыбын холонобун. Аны бу күрэс күндү ыалдьытынан Саха Республикатын култууратын министрэ Афанасий Ноев буолла. Кини үлэ торумунан Киристээххэ, Кэмпэндээйигэ сылдьан баран айан күрэскэ норуот талааннаахтарын көрөн астынна. Култуура салайааччытыгар анаан-минээн дойду үрдүнэн ыытыллар күрэстэргэ кылаан кыайыылаахтары көҕүөр уонна түһүлгэ ансаамбыллар ырыаларын, үҥкүүлэрин көрдөрдүлэр. Сунтаар улууһугар бу кэлин кэмҥэ уопсайынан культура өттүнэн дьон наһаа активнай буолла. Биһи холобур мен буоллаҕынан кыра оҕотуттан инньэ кырдьаҕаһыгар дылы ансаамбыллардаахпын. Холобурум хассыарда детсад оҕолоругар эми ансаамбыл арааһын тэрийэбин, араас дьарыктары ыытабын. Онтон эбиэк туохха кыра оскуола оҕолорун Мозаика диэн ансаамбыллаахпын, эр дьоҥҥо Өрөгөй диэн ансаамбыллаахпын, кыргыттарга Кыталык уонна бу аҕам саастаахтарга хуордаахпын. Онон уонна ол таһынан өссө бу тэрилтэннэн хуорга наһаа дьарыктаналлар, күрэхтэргэ кытталлар. Онон бу кыратыттан улахан дьоҥҥо тиийэ бу Һунтаарга особенно бу фольклорга дьарыктанан наһаа баҕалаахтар, дьон ыллыан наһаа баҕарар. Уонна бу дэгэрэҥ ырыаҕа особенно бу дэгэрэҥ ырыаҕа дьон наһаа билиэн, көрүөн, ыллыан баҕарар, ону айар. Айан күрэс айар дьоҕурдаахтары айхаллыыр, талба талааннаахтары таба көрөн таһаарар. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова, Кобельянова, Радомир Сергеев.